Gitu, Pak, kalau jatuh. Kan habis itu, teman nih. Jangan lupa dulu. Betul, masuk, ya, lumayan, Jelas. Jadi gol terindah itu, Pak. Karena ternyata gol terindah itu. Luar biasa.